Миигин тоҕо ыллаппаккын? Ыллыым ээ, ыллыым. Эн уйгулаах уугун уйгуурдуом суоҕа, эн айылгылаах санааҕын аралдьытыам суоҕа, эн хоргус санааҕын куттуом суоҕа. Аргыый, аргыый аччыгыйдык Айаҕым иһигэр ыллыым ээ, ыллыым. Мин эйиигин куһаҕаны хоһуйан курдутуом суоҕа, ыстырыыһы ыллаан ытатыам суоҕа, улаханнык ордооттоон уһугуннарыам суоҕа. Суох, аргыый, аргыый аччыгыйдык, айаҕым иһигэр ыллыым ээ, ыллыым. Тоҕо ыллаппаккын? Мин ыллыам. Эн утуйа сытар уйгулаах ньуургун, намчы солко ньалҕаархай баттаххын, субуйуу солко субуллар суһуоххун, хара хааһын ханыытынан харанан, хаалыччы көрөр арылхай хараҕыҥ. Арылыйа арылларын сииктээх сир сибэккитин сибэрдэҕин курдук. Өлүөхпэр диэри эйиигин өһүргэтиэм суоҕа, сааһым тухары санаарҕыам суоҕа, тоҕо ыллаппаккын? Аргыый-аргыый, аччыгыйдык, айаҕым иһигэр ыллыым ээ, ыллыым. Дай мне спеть про тебя. Почему не даешь ты мне петь? Твой крепкий сон, твой счастливый сон я не спугну, не встревожу. Твои сокровенные думы, твои затаенные думы я песни свои не разгоню, не рассею. Твои робкие мысли, твои светлые мысли своим пением не напугаю. Я тихонько, тихонько спою, я немножко, немножко спою. Внутри рта своего про себя я спою, а весь песню я погибаю. Дай мне спеть про тебя. Почему не даешь ты мне петь? Я грустить тебя не заставлю, я печали тебе не навею. О плохом, недостойном вспоминать я не буду. До слез довести я тебя не желаю. Не стану орать и не стану кричать. Тихо, тихо спою, внутри рта своего про себя я спою, а без песни я погибаю. Дай мне спеть про тебя, почему не даешь ты мне петь? Опишу я в стихах, как красиво ты спишь, как во сне ты прекрасна. Волосы у тебя черные и блестящие, брови у тебя черные и густые. Всем телом, что тебя я, всей кровью горячей бесконечно люблю. Прыгнуть в огонь ради тебя я готов, Прыгнуть с утеса в бурлящие воды. Ради тебя я готов прыгнуть сверху на острые копья. Ради тебя я готов встретить грудью острую пулю. Ради тебя я готов. Я тебя никогда и ничем не обижу. Будешь жить, ни печали, ни горя не зная. Так позволь, я тихонько, тихонько спою. Внутри рта своего про себя я спою. А без песни я погибаю. Би очолого Михаил Александрович Породеевна онно онно кини ата миэхэ ким кэлээдьибитэ Николай Ефимович Попов кэлэннэ боруоста аҕалар үһүбүт диэн тыы да бу былыр үйэ мин куттанным аҕай буоллаа дьэ боруоста кумаалаахтар эйир илии баттаталлар боруоста Дьэ илдьэ быраат баттаа-баттаа дии-дии баттаан инньэнэн сөбүлэһэн истээннэ сөбүлэһэн истим илии баттаатым оттук аны бардыбыт это онно тиийдим куоракка өһөр оччоҕо куйаас бөҕө ылбатай куйаас онтон конечно кустаан директор Лопа культура диэт Лопатин Лопатин этэ уолаттар Онно ким Емельянова кэргэнэ туох эбит, хаһар киһи эбит, специалист эбит. Кини хаста, хаспыт этэ, этэ, хас уже тиийэн хаҥалаабыттар этэ, хаһа илдьэллэр этэ. Ол көрбүппүт, ээ, боростуой баайа этэ, бастаан көрбүт, көрдөхпүт дии. Онтон хаспыттара, онтон оруобуна князь онтон хаһаактары кытары таһаабыт туос сууну таһаард ампаны таһаардылар аны аны оруобуна ардах ибиирдэ оруобуна таххаата кытта сууйда улуу киһини улуу киһини айылҕа хайыыр эбит диэтим аны ардах түстэ. Тыы да бу ардахха тааттаа диэн хайдах көмө бэйэбит итиэммин эмиэ хаан ыллым. Онтон чаҕардык буолла ыллыбыт ол киһи ол Емельянов диэн киһи туохтаата кириэс кириэс туора манна биир собеседник баар этэ. Онно оннук гынаммыт дьэ киһибитин уган атын туохха уган аны тиэрдии санитарнай массыына биэртэрэ. Онон барбытым мин. Алампалыын бииргэ айаннаа куораттан ытык Тааттаҕа дылы иккиэн бииргэ айаннаан кэллим. Оҕотохпун. Онно уопарым баар буолла. Алампаны оннук тиэйэн оруобуна айаннаатыбыт куйаас буолан. Ардах баа түһэ турар. Онтон бардахха мин ханаакыбын айа бардахха хайдах көмүөх тирэй курулла турар. Граница граница Чурапчы кэллибит сырдаата. Оруобуна граница кэлээппин кытта күммүт тыган бист. Тааттабытыгар границата кэлээтибит. Соһуйдум аҕай да. Просто чаҕылхай күнүм буолаҕа. Инньэ киһи арааһа дойдутугар кэлээхтэр дойдута улуу киһини дойдута хайыыр эбит диэн сөрүү диэн сөхпүтүм баар этэ. Ардах кэнниттэн маны кэлэ уже кэтэһэн тураллар этэ. Түһэрбиппит, кистээбиппит. Аны ол кэнниттэн дьоннор ыйыталлар көрүстэ кыдьаҕаска билии уолтара дьитэхтэр. Тыы, айыы буолбатах тугу, былыр үйэҕэ бүт аҕалаҕыт диэн миигин хайыыллар. Аны оннук буолан хаалбыта. Ото бу Тааттатыга кэлбитэ ордук оҕобуллаантах. Һуу, аннах кылабдьыча ынырык дьаабата. Просто страшный. Манны бугуруу кэлэ баар. Онно барыта уу. Ууга бар, барыта түгэҕэ уу этэ. Мухаккыраппынна таһааралар. Оннук. Хата бу дойдутугар кэлээппитэ үрдээх үчүгэй дии диэн. Хата оннук ээ. Дойдутун, дойдутун каартатын хайыы туттаан. Бэйэтэ, бэйэтэ үчүгэй маттаһа хайыа Онон оннук. Тэ бүгүн курдуйбаппыт, это бүгүн төрөөбүт күнү туттахпыт дии.